Mon espérance est en ton nom, au-delà des mots que je comprends et des silences que je traverse, au-delà des certitudes rassurantes et des doutes qui parfois me visitent sans prévenir, au-delà des frontières invisibles dressées entre ceux qui croient avec assurance et ceux qui cherchent encore un sens à leur existence, car ton nom n'est pas une formule à répéter machinalement, ni un abri pour éviter les réalités difficiles, mais une lumière douce et persistante qui se lève dans le cœur humain lorsque tout semble fragile. Et aujourd'hui, je viens à toi avec ce que je suis, sans décor ni apparence, avec mes forces inégales et mes fragilités bien réelles, avec mes joies simples et mes peines profondes, avec mes élans de foi sincères et mes hésitations silencieuses. Et je dépose tout cela devant toi, parce que mon espérance ne repose pas sur mes performances ni sur mes succès, mais sur la fidélité mystérieuse de ta présence qui demeure quand les circonstances changent, quand les projets se transforment, quand les relations évoluent ou se brisent, et je te redis que mon espérance est en ton nom lorsque je me lève le matin sans savoir ce que la journée apportera, lorsque le monde paraît bruyant, pressé, parfois inquiet, lorsque les nouvelles troublent et que les cœurs se ferment par peur de souffrir. Car ton nom est comme une source cachée sous une terre sèche, une source qui continue de couler même quand la surface semble stérile, et je te demande d'apprendre à mon regard à discerner cette source, à mon esprit à se souvenir qu'il existe un horizon plus vaste que mes inquiétudes immédiates, à mon cœur à ne pas céder à l'amertume ni au découragement, mais à choisir la confiance comme on choisit d'ouvrir une fenêtre pour laisser entrer l'air et la lumière. Et je te confie mes relations, celles qui me réjouissent et celles qui me blessent, celles qui me soutiennent et celles qui me déstabilisent, afin que ton nom devienne en moi une patience renouvelée, une capacité d'écouter sans juger trop vite, une force douce qui ne cherche pas à dominer mais à comprendre. Et lorsque je traverse la solitude, celle que personne ne voit, celle qui peut s'inviter même au milieu de la foule, rappelle-moi que mon espérance est en ton nom, et que je ne suis pas réduit à mes manques ni à mes échecs, que ta présence n'est pas conditionnée par ma perfection, mais offerte comme un don gratuit à chaque instant. Et je pense aussi à ceux qui souffrent davantage que moi, à ceux qui portent le poids de la maladie, de l'injustice, de la violence, du rejet ou de la pauvreté. Et je te demande que mon espérance en ton nom ne devienne jamais un refuge égoïste, mais une source d'engagement concret, qu'elle me pousse à poser des gestes de compassion, à défendre la dignité là où elle est menacée. Et dans mes moments de doute, quand je me demande si mes prières ont un sens, si mes paroles ne se perdent pas dans le silence, apprends-moi que l'espérance n'est pas seulement un sentiment passager, mais une décision intérieure, un choix répété de faire confiance à ce qui est bon et vrai, même sans preuve immédiate, et si je tombe, si je me trompe, si je m'éloigne de ce que je sais être juste, que ton nom soit pour moi non pas un reproche, mais un appel, non pas une condamnation, mais une main tendue pour me relever et me remettre en marche, car mon espérance est en ton nom lorsque je regarde l'avenir, et que je ne peux pas tout contrôler, lorsque mes plans doivent changer, et que mes rêves prennent des chemins inattendus, et je te demande la liberté d'accueillir ces détours comme des occasions de grandir plutôt que comme des défaites définitives. Donne-moi un cœur assez vaste pour contenir à la fois la lucidité face aux difficultés du monde et la confiance dans la possibilité d'un renouveau. Et que ton nom devienne en moi un espace de respiration lorsque l'angoisse serre ma poitrine. Un rappel que je ne suis pas seulement le produit de mes circonstances, mais un être appelé à vivre pleinement. Et si certains lisent cette prière sans savoir s'ils croient réellement, qu'ils puissent au moins sentir que l'espérance demeure possible, qu'elle n'exige pas d'abord des réponses parfaites, mais une ouverture sincère, un simple désir de lumière au milieu de l'incertitude. Et je te rends grâce pour les petites quenouilles et choses qui soutiennent mon quotidien, pour un sourire inattendu, pour une parole qui relève, pour un geste de bonté, pour un paysage qui apaise, pour la capacité d'aimer et d'être aimé,
car toutes ces réalités portent dans la trace discrète de ton nom, inscrite dans le tissu du monde, et je choisis aujourd'hui de redire, malgré mes fragilités et mes contradictions, que mon espérance est en ton nom, non comme une fuite hors de la réalité, mais comme une manière nouvelle de l'habiter, avec courage, avec douceur et avec persévérance, jusqu'au jour où mes questions trouveront leur paix et où mon cœur reposera dans la lumière que ton nom promet et prépare depuis toujours. Amen. Mon espérance est en ton nom, au-delà des mots que je comprends et des silences que je traverse, au-delà des certitudes rassurantes et des doutes qui parfois me visitent sans prévenir, au-delà des frontières invisibles dressées entre ceux qui croient avec assurance et ceux qui cherchent encore un sens à leur existence, car ton nom n'est pas une formule à répéter machinalement, ni un abri pour éviter les réalités difficiles, mais une lumière douce et persistante qui se lève dans le cœur humain lorsque tout semble fragile. Et aujourd'hui, je viens à toi avec ce que je suis, sans décor ni apparence, avec mes forces inégales et mes fragilités bien réelles, avec mes joies simples et mes peines profondes, avec mes élans de foi sincères et mes hésitations silencieuses. Et je dépose tout cela devant toi, parce que mon espérance ne repose pas sur mes performances ni sur mes succès, mais sur la fidélité mystérieuse de ta présence qui demeure quand les circonstances changent, quand les projets se transforment, quand les relations évoluent ou se brisent, et je te redis que mon espérance est en ton nom lorsque je me lève le matin sans savoir ce que la journée apportera, lorsque le monde paraît bruyant, pressé, parfois inquiet, lorsque les nouvelles troublent et que les cœurs se ferment par peur de souffrir. Car ton nom est comme une source cachée sous une terre sèche, une source qui continue de couler même quand la surface semble stérile, et je te demande d'apprendre à mon regard à discerner cette source, à mon esprit à se souvenir qu'il existe un horizon plus vaste que mes inquiétudes immédiates, à mon cœur à ne pas céder à l'amertume ni au découragement, mais à choisir la confiance comme on choisit d'ouvrir une fenêtre pour laisser entrer l'air et la lumière. Et je te confie mes relations, celles qui me réjouissent et celles qui me blessent, celles qui me soutiennent et celles qui me déstabilisent, afin que ton nom devienne en moi une patience renouvelée, une capacité d'écouter sans juger trop vite, une force douce qui ne cherche pas à dominer mais à comprendre. Et lorsque je traverse la solitude, celle que personne ne voit, celle qui peut s'inviter même au milieu de la foule, rappelle-moi que mon espérance est en ton nom et que je ne suis pas réduit à mes manques ni à mes échecs, que ta présence n'est pas conditionnée par ma perfection, mais offerte comme un don gratuit à chaque instant. Et je pense aussi à ceux qui souffrent davantage que moi, à ceux qui portent le poids de la maladie, de l'injustice, de la violence, du rejet ou de la pauvreté. Et je te demande que mon espérance en ton nom ne devienne jamais un refuge égoïste, mais une source d'engagement concret, qu'elle me pousse à poser des gestes de compassion, à défendre la dignité là où elle est menacée. Et dans mes moments de doute, quand je me demande si mes prières ont un sens, si mes paroles ne se perdent pas dans le silence, apprends-moi que l'espérance n'est pas seulement un sentiment passager, mais une décision intérieure, un choix répété de faire confiance à ce qui est bon et vrai, même sans preuve immédiate, et si je tombe, si je me trompe, si je m'éloigne de ce que je sais être juste, que ton nom soit pour moi non pas un reproche, mais un appel, non pas une condamnation, mais une main tendue pour me relever et me remettre en marche, car mon espérance est en ton nom lorsque je regarde l'avenir, et que je ne peux pas tout contrôler, lorsque mes plans doivent changer, et que mes rêves prennent des chemins inattendus, et je te demande la liberté d'accueillir ces détours comme des occasions de grandir plutôt que comme des défaites définitives. Donne-moi un cœur assez vaste pour contenir à la fois la lucidité face aux difficultés du monde et la confiance dans la possibilité d'un renouveau. Et que ton nom devienne en moi un espace de respiration lorsque l'angoisse serre ma poitrine. Un rappel que je ne suis pas seulement le produit de mes circonstances, mais un être
appelés à vivre pleinement, et si certains lisent cette prière sans savoir s'ils croient réellement, qu'ils puissent au moins sentir que l'espérance demeure possible, qu'elle n'exige pas d'abord des réponses parfaites, mais une ouverture sincère, un simple désir de lumière au milieu de l'incertitude. Et je te rends grâce pour les petites quenouilles et choses qui soutiennent mon quotidien, pour un sourire inattendu, pour une parole qui relève, pour un geste de bonté, pour un paysage qui apaise, pour la capacité d'aimer et d'être aimé, car toutes ces réalités portent dans la trace discrète de ton nom, inscrite dans le tissu du monde, et je choisis aujourd'hui de redire, malgré mes fragilités et mes contradictions, que mon espérance est en ton nom, non comme une fuite hors de la réalité, mais comme une manière nouvelle de l'habiter, avec courage, avec douceur et avec persévérance, jusqu'au jour où mes questions trouveront leur paix et où mon cœur reposera dans la lumière que ton nom promet et prépare depuis toujours. Amen.